Ya. Selamat pagi, Pak. Saya Dr. Elizabeth, dokter yang bertugas di klinik pagi ini. Dengan Pak Gatot, betul? Berusia 30 tahun ya, Pak ya. Pak, bisa saya bertanya keluhan utamanya apa, Pak? Gatot, Dok. Waduh, Bapak perlu minum? Enggak ya, oke. Bisa kita lanjutkan, saya tanya-tanya sebentar ya, Pak ya. Gatornya sudah berapa lama, Pak? Sudah kurang lebih 1 bulanan ini. 1 bulan ya. Ada dahak yang keluar, Pak? Aduh, Warnanya apa, Pak? kuning. Ada darah enggak, Pak? Aduh, Dok. Sudah 3 kali nggak ada darah. Waktu Semua darah atau bercak aja? Bercak darah. 3 kali ya sampean ya. Pak, ada keluhan lain selain batuk enggak? susah nafas, Dok. Sama dada kanan saya nyeri. Wah, ya menyiksa sekali ya, Pak ya. Kalau malam hari gimana, Pak? Malam hari saya Sudah bisa tidur lah. keringetan, Dok. Oh, keringet dingin. Demam enggak? Kayak sumur-sumur gitu, Dok. Sumur-sumur ya. Selain keringet dingin, terus sumur malam hari, ada keluhan lain, Pak? Lemes gitu, Dok. Kan sudah 1 bulan soalnya sakitnya ya. Lemes. Pak, kalau keluhan lain ada enggak? Penurunan berat badan gitu? Aduh, Dok. Berapa kilo turun? Diamati enggak? Kurang lebih 4 kilo. 4 kilo. Dalam berapa lama? Enggak diet padahal ya, Pak? Enggak makan ya biasa ya. Batuk gitu bisa nafsu makan? Nggak nafsu, Dok. Enggak ya, tapi turun 4 kilo ya. Lumayan ya, Pak. 4 kilo itu banyak ya. Pak, selama sakit ini Bapak sudah berobat? Sudah. Minum obat apa, Pak? Kalau dokter dikasih antibiotik sama BPH, tapi nggak efek. Sama sekali tidak bergerak. Ya. Kalau riwayat sakit yang dulu, Dok, Saya sudah